Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Ngatiso zoyambirira tisanapita ku parliament tizamba kuseketsa mashopu shopu inaliyotasa takhala yatsegula inaliyotasa zatsegula shopu kana ku parliament ayamba tipite ku shopu tikachoka ku shopu wa ku parliament pamoja kumeneko kwa DC ndipo tikisiya mademo pakapokati naona kusintha. Ine ndire Shamimu Thomas nimagwitsa kaunjika wanga namba 206 koma zimene zachitika ulendo uno ine achimwene ndaferatu chilichonse sichikuyenda kuoda katundu mawa wakakwera kachita kuoda mamawa pofika madzulo wakwera kuoda cha mwana 1,300,000 lero 1,440,000 kuoda t-shirt dzana kuoda 675 lero 875,000 achimwene kudandaula kulipo kopsa ndipo kwakukulu business yanga ine ndamba 2004 amuna ndilibe koma nawo ndimaphunzitsira mbuti momwemo achimwene ngongo yetu matengo mabanki yopanda chilichonse tumakanika kubweza ndalama ku banki chifukwa chachani chakukwera kwa katundu kodi dolayo kapena kwachayo ikumagwa choti angakweze belo pa 150 belo limodzi ife kuwina timawina 40,000 20,000 koma 150 takumakwezayo kodi tikaitenga kuti tumabwereka teire kubwereka kwa nzathu ndibwereke ndikaode kodi khambo yomene mpaka daliti ife tikufuna kuti atimvere kumeneko kulikuluko ina kulikuluko ife tipita kuti kodi tizoka uhule sitingapanga uhule kulibe kama ifetu kulira ndi mwana ine pano pali ku polytechnic ndikukanika kuti ndimulipire school fees ndi ana ena ali ku secondary ndikukanika kuti ndalipire fees for zinthu zikukwera teire ndi apa mawa ife tifunisisa kuti aboma atimvera atithandize kuti mwina zinthu nkusintha atisisirako mitengo. Dzina ngani Lyson Chinunga ndine chairman wa kaunjika section tsoganima section osiyana-siyana. Agulu ngati mmene mmaonera mucha tinalifunsa kuti chabwino chimene ngapange nchani ndi anthu ambiri maganizana loti anthu feti pange match pita ku parliament pachifukwa choti muna nkhani taipitisa ku level ya nduna komabe ansasi kutani sikubwera chimene tikufunafuna ndi yankho ndiye komabe ngati atsogolera onekera kuti asitingangopita ku parliament mongopita chipitepite kumakhando ndimeko yake pachifukwacho kuti anthu aone kuti ife sizika sizikusangala nazo mawa ife ngati anyake kuna kutsoka market sitikutsegula msika watsoka free market ogwitsa zovala ndi chikhulupiriro kuti mwina mwake chifukwa chimene tikufunitsa ife ndi mkumano wa anthu onse okhudzidwa mu business imeneyi kuti tidzolo kuchitika chenicheni ndiye zochita zapatsogolozo zizioneka azitikamuzi koma ife tikukhulupirira kuti mmene tateromo ndi kuti mwina mwake anthu abwera nkuvumbuluka nkuti fotokoza bwinobwino ngati ali pa chilungamo pomvera chisoni.